Šukar alen amencar ani nevi pijengi edicija. Palo bešipe avazdenutnea jekhune Amerikake themjengo Gabriel Escobar, e prezidenta Vjosa Osmani vakergja kaj si tori konfirmimo kotar o duj riga zoralipe partneritetesko e duje themjengo, numaj diskutinde ini vašo dijalogi. Prezidenta Osmani vakergja kaj vašo dijalogi e Kosova si to konstruktivuni rig, numaj mothavgja dar vašo na implementipe ljekanipesko kotar e Srbijaki rig. Prezidenta bahtakergja o jekhune Amerikake thema vašo phiravdo phikoipe vaše Kosova, specijalno e bičhalne kotar o jekhune thema Gabriel Escobar. Ov vakergja kaj vašo phiravipe dijalogesko thaj dženipe Kosovako ano euroatlantikune strukture. Numaj o emisari jekhune Amerikake themjengo mothavgja phikoipe jekhune Amerikake themjengo vašo aspiratija Kosovake euroatlantikune, ov khargja aliatija thaj amala but šukarne jekhune Amerikake themjen. Ko maškar vakti palo bešipe, prezidenta Amerikako diplomati araklilo ini e šerune ministre Albin Kurti ano rami e dijalogeske intenzifikipesko, ani jekhuni konferenca vašo medije šeruno egzekutivako Albin Kurti vakergja kaj ano bešipe vakerde vašo raportija duj rigune, partneriteti vašo progresi, astaripe energetikune krizako, sar ini dijalogi e Srbija. Kosovaki Republika si to konstruktivuni thaj kreativuni ano dijalogesko procesi. Sijam gatisarne thaj obligime te resa ljekanipe finaluno vašo pherdo normalizipe ljedipesko e reciprokune pendžaripeja, vakergja o Kurti. Ministra e avrune bukjengi Donika Gërvalla i džune rakjate ano siguripasko koncilije jekhune nacijengi organizacijako reprezentingja o Kosovako prasav kote reprezentisalo raporti šov masikuno e generalne sekretaresko e jekhune nacijengo organizacijako Antonio Guterres. Gërvalla ano siguripasko koncili vakergja kaj o Kosovako biumlavdipe si to agorimi buti thaj e Srbija mangla pe so maj angle te pendžarel akava realiteti. Oj vakergja kaj Srbija kergja dar dujti vaš Evropa, umlavindoj ola e Rusija. Oj vakergja kaj Kosova si to ano drom vaš te ovel dženi ano Evropako koncili, Evropaki unija thaj NATO. Oj ljepargja daravipe mamuj e Kosova, soske o Vučić vakergja vašo maripe kotar akava avela. Jekh kolega moro lelja kan kaj o Vučić sine ministri e Srbijune propagandako, ov si to pendžardo e genocidea ani Bosna kote mudardile civilija, vakergja oj. Reprezenti e jekhune Amerikake themjengo ani jekhune nacijengi organizacija Robert Wood, ano siguripasko koncili vakergja kaj jekhune Amerikake thema si ton obligime vaš te arakhen stabiliteti ano ratoriguno Balkani. Wood vakergja kaj e Kosova thaj Srbija mangla pe te našen e tenzionipjendar ano lokjardo dijalogi kotar Evropaki unija. Wood vakergja ini vašo mandati e UNMIK-osko, vakerindoj kaj nakhavgja poro mandati ani Kosova thaj akavutne bešipja ano siguripasko koncili sakova šov masek si ton bi mangljarde. Prekal leste jekhune thema rikonfirminena poro phikuipe vašo Kosovako drom ano evropjune integripja thaj euroatlantikune, sar ini evropjuno drom e sa thanengo e ratorigune Balkanesko. Prekal leste dijalogi lokjardo kotar Evropaki unija mangla pe te ovel mehanizmi šeruno vašo ljekanipja e pučipjengo maškaro duj kojšijuna thana, ovipe kote kergja o roli UNMIK-osko ano rajoni sakote thaj buderi. Kosovaki prezidenta Vjosa Osmani ano rami e masekesko mamuj o kolinesko kanceri vizitingja onkologjaki klinika, kote dengja donacija proteze silikoni vašo džuvlja e kancerea. Osmani kerla kharipe sombešipaske kaj ano ulavipe budžetesko vašo avuno berš te ovel ani sastepasko prioriteti, vakerindoj kaj kerel sa kaj sastipaske kondicije te lačhargjon. Numaj phiravdi e obligipesko direktora e sastipaske servisesko ano univerzitaruni klinika Pranvera Zejnullahu Rači, vakergja kaj sakova dive kergjola e intenzifikipea vaš te sasljaren thaj te tretirinen e pacientjene maligjune nasvaljipjencar. Šeruno e Kosovake demokratikune phandlipaske partijako Ljumir Abdidžiku prekal jekh posti ano Facebook rodingja palem o cidipe TV6-ko vašo bazikune produktija. Prekalo Abdidžiku cidipe e TV6-ko vaš o bazikune produktija kerela lokjaripe dizunenge finansiengo, ano akava vakti e krizako. Sarini na karuminel themesko budžeti. So kindilo 100 eurencar ano šrdipe nakle beršesko mangla pe te kingjol 150 eurencar avdive. Akala nane ton produktija luksi, numaj javerutne nane ton. Si ton bazikuno kotaro masikune hardžipiengo vaš sakoja familija ano than, hramingja o Abdidžiku ano Facebook. Komisija vašo budžeti, buti taj transferija avdive pali jekh debata neko baroriengi, votuisalo raporti vašo RTK thaj o budžeti trin masikuno avuno e publikune transmetipesko. Šeruno e RTK-eske bordesko Besnik Boletini jekhune generalne direktorea e publikune mediumesko Škumbin Ahmetdžekaj, thaj javer džene bordesko sine anglo deputetija e Sombešipeske. Džene e komisijako vašo budžeti, buti thaj transferija raportindoj finansiengo juli dži pe septembri, dži kana kerdilo ini dikljaripe e rodipesko vašo budžetesko lavipe, vaše Kosovaki radio televizija e periodeski oktombri, decembri 2022. Ano vakeripe o šeruno e RTK-eske bordesko Besnik Boletini vakergja kaj o menadžipe finansijuno phiravdilo šukar, ano mamuipe save thavdiencar astardilo o RTK sebepi e tikne budžetea, kote ini informisalo kaj o RTK akava beš na kreirinde neve borčja. O siklipe pe romani čhib kova dikergjola ano Prizren rodela pantar angažipe vaše romani literatura, thaj o siklipe te adikergjol ano javer kosovake komune kote dživdinela o romano komuniteti. Vaš akaleske vakerla e sikavni Urma Menekše. Sar tu arakhea tu e literatura kaj si dedikimi vašo siklipja, si tu pharipja vaj sar si? Džangjola kaj e literatura vaj e pustika, e abeceda e romana čhibjake aprovisali kotar e ministrija edukipaski. Ano me bazirina pe maj but dola literatura koja isi toj aprovisali kotar e ministrija, numaj kana isi ma nanipe e pustikengo thaj e literaturako, odoja aver lava ini vi ani amari tikni mini biblioteka koja si toj kreirimi, dedikimi vaš o romane čhavore. Hari but vakerdilo kaj sine pharipja ano pustika kola kreirisale kotar e ministrija edukipeski, feriso hari but si toj hramipe kova hari but na pašavgjola e hramipea kaj vastina amen ani amari kosovaki literatura thaj o medije. Kova si toro godinipe kotar dži akanutni eksperienca, si mangipe kaj te riadaptingjon akala pustika? Va, o procesi kana startisalo vaš romano siklovipe, o sebepi sine kaj samo te startingol the te phiravgol e romani čhib. Amen džana kaj nikoja čhib jekh aforatar na ulola standardizipe, thaj odoja aver sine jekh maj paše bazirimi abeceda e odoja koja aprovisali kotar e ministrija. Numaj akana ka mangla pe te ovel jekh kedipe vaj te vazdingol maj but akava problematika koja isi amen soske čačipea kaj nane toj odoja abeceda koja vastingjola kotar romano komuniteti. Thaj nane toj odola alavja, a te phenav odola neve, neve kola na sijam šunde maj angle alavja vaš romano vakaripe kova isi to čačuno ani kosovaki komuna. Akalea kaj pakjava kaj po avutnipe, ka ovel amen maj baro kontributi vaš te averingol diso ani abeceda thaj te ovel amen jekh standardizuni čhib e romane komuniteteski, romana čhibjaki, thaj te vasina maj but amari abeceda koja isi te kosovaki, kotar kosovaki autorija. Kana vakerena vašo pharipja, sar tumen adaptirinena o siklipe kaj dena e čhavorenge, kana si misal nesavo alav kova si to bipendžardo vašo čhavore, sar tumen arakhljona e siklovnenca? Dikhljarav te kera komparacija vaš te haljon maj but o čhavoren, soske nane o realizipe samo te mothava e čhib, numaj mangla pe te džanen so vakarena, te haljon odola alavja da kaj nane šunde maj angle, te akana te ovel olen jekh pobaro džanipe vaš i romani čhib. Sar si prekalo meteorologija, avdivuno sama isi sine putardo jekh ametski intervaliencar, kote o diveske temperature resle dži pe 20 Celzijus ano maškar e divesko. Numa Eni Tahara džukergjola te ovel putardo sama jekh ametski intervaliencar, kote o diveske temperature ka resen kotaro 14 dži pe 17 Celzijus ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargjam vaš nevi pjengi edicija. Pe nakhipe, oven amare RTK-eske programiencar.